فاتحة وإلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وقال المؤلف: المفطر الخامس الجماع. Dan berkata musannif atau pengarang daripada ini kitab, bermula yang membatalkan puasa yang nomor lima, yaitu al-jima'u, yaitu jimak. Jimak ini ialah memasukkan hasyafah, kapala hasyafah atau kapala helm. Nah, bila masuk kapala helm ka faraj, maka ngarannya jimak. Tapi bila balum masuk, balum bajimak. Berarti di muharanya haja, misalnya nih, anu, manggawil-gawil haja, nah itu. Tapi bilanya di muharanya lalu kaluar, batal jua puasanya. Karena di antara yang membatalkan puasanya, di antaranya adalah mengeluarkan mani. Nah, jadi kada usah ya kalau bulan puasa nih. Tapi إذا جامع عامدا عالما بتحريمه. Syaratnya apabila bajimak tadi amidan, bersengaja. Amun kada bersengaja, kada batal. Mimpi. Nah, mimpi bersengaja lah, kada. Bajimak jua, tapi lewat mimpi. Kada bersengaja, kaluar kah, kayapa kah, kada batal. Nah, tapi wajib mandi. Tatap wajib mandi. Nah, waktu mandi tadi jangan sampai mandi banyalam. Bila mandi banyalam, kita nih mandi banyalam, maka bila taminum banyunya atau tamasuk ke dalam rongga, hukumnya batal. Tapi bila mandi bakubui, biasa haja, mandi biasa nih, bakubui biasa, bakubui biasa, lalu tamasuk, taminum, kada batal. Dengan syarat mandinya tadi adalah mandi yang disyariatkan. Maksudnya kayak ini. Mandinya itu yang disuruh oleh hukum syarak. Kayak mandi wajib kan disuruh oleh hukum syarak. Disuruh kita mandi, bahkan wajib. Nah, lalu kita mandi bakubui, taminum atau tamasuk, kada batal. Tapi kalau banyalam, walaupun itu mandi wajib, bila taminum, batal. Mandi hari Jumat, itu kan disuruh oleh hukum syarak kita mandi. Jumat itu sunat. Nah, lalu kita mandi, mandi biasa aja, jangan banyalam. Lalu taminum atau tamasuk, kada batal. Tapi kalau mandi yang tidak disuruh oleh hukum syarak, mandi karena supaya bersih, mandi supaya dingin, lalu tamasuk banyunya ke dalam rongga, maka hukumnya batal. Nah, jadi kalaunya kita kadada apa-apa, baik kada usah mandi gin. Tahan ya dulu. Iya kalo. Makanya mun handak mandi jua dua, kayak dua waktu ja nah handak mandi ini bagus, habis maghrib sebelum fajar. Kan kalau habis maghrib sunat mandi. Tiap malam tuh sunat kita, bila kada mandi makruh. Setiap habis maghrib mandi, mandi itu supaya sigar ibadah kita. Nah, dan sebelum fajar itu sunat bagi orang yang ada junub. Mun kada bejunub terserah, tapi bagusnya mun handak mandi sebelum fajar. Karena apabila mandi sesudah fajar, bila tanpa ada hukum syarak menyuruh, artinya mandinya karena supaya berasih aja, supaya mandinya ini supaya sigar dan lain sebagainya, bukan karena sunat atau bukan karena wajib, maka mandinya tadi bila taminum hukumnya batal. Nah, jadi hati-hati jua mandi nih, jangan mandi terus tangah hari mandi. Kalau kadang-kadang datang papanasannya tuh mandi, awak kada nyaman aja, asa igat mandi, alasan igat. Nah, tapi bila taminum batal tuh. Nah, kada sengaja aja, walau kada sengaja tetap batal karena tidak disuruh oleh hukum syarak. Amidan, bersengaja. Jadi kalau inya kada bersengaja kada batal. Barabah misalnya. Ada nang marabahi, napa kah marabahi ya, oh, termasuk jarang pang kaytu nih nang mimpi ja lah, jarang mun lain pada mimpi kadada, kalau kada bersengaja gitu. Kayapa kada bersengaja, maulah mamacul selawar tu kada bersengaja. Kada ada. Jadi istilahnya hanya mimpi ja nang kada bersengaja bejimak. Kecuali bakamih ya, kada bersengaja. Ada nang taundur napa? Kada mungkin jua. Jarang Allah. Aliman bitahrimihi, syaratnya pulang. Mengetahui dengan haramnya, artinya haram bejimak. Orang yang kada tahu diharam tu satu mungkin karena jauh daripada ulama. Jauh. Mungkin kita nih mungkin tahu guru ai dusta karena parak ulama. Di Banjarmasin ini walaupun di Tamban jua, maaf lah, di Tamban. Ulun guru ai jauh pada ulama, kadada jauh pada ulama, ada haja ulama, radio ada, handphone ada. Ini nang di hutan hidup sorangan. Jauh. Seminggu misalnya hanya keluar, jarang jua keluar, kada tahu di apa-apa, di dalam kada tahu, kada pernah bertemu lawan orang lain. Nah, itu bisa. Dikiranya nang ngaran puasa tu asa jangan makan lawan minum. Bejimak boleh. Nah, berarti inya kada tahu pada itu haram, maka kada sah, maka kada batal hukumnya. Sama orang Kristen kaitu. Inya orang Kristen tu puasanya 24 jam. Setahun tiga kali. Ayo, sangguplah 24 jam. Tapi bulih minum. Nah, nyaman ai ya kalau itu. Julun ulun takoni inya, ada orang Kristen pian masuk Islam ka rumah bebinian. Tuntung diislamakan. Bujang orangnya. Untung julun kayapa puasa buhan ikam? Tiga kali puasa aja dalam setahun. Saapa puasanya? 24 jam. Wah, 24 jam, Jun. Tapi bulih minum jar. Nah, ya kada apa-apa tuh, biar 2 hari gin tahan aja. Mbah, minum susu, minum apa, minum sereal, ya kalo. Asa jangan makan aja nya. Wah, handak jua puasa rupanya. Nah, mukhtaran pulang. Tahu pada itu haram dan bersengaja pulang, ada usahanya, ada ikhtiarnya. Nah, mukhtaran batala saumuhu, maka bila kaitu tahu, bersengaja, berusaha pulang, maka batal puasanya. Ada nang dikarasi, kada mukhtar, datangi urang perampok 10, ancam urang lawan parang. Kam jadinya bila kada manggawi nang ini kami bunuh. Nah, itu kada batal. Tapi jangan disuruh. Kena ancam aku lah. Nah, ini nang bujur-bujur diancam urang bila kada manggawi dibunuh, maka itu kada batal. Atau diperkosa, Binian yang diperkosa orang kada batal. Atau lalakian diperkosa kada batal. Ada pian Dayak, Allah alam bujur kadanya, di atas di situ bebinian aja. Mun lalakian sorangan di atas itu hati-hati bisa hilang. Ditangkapnya bila sudah tuha bunuhnya. Kan asa ada keturunan aja binian bataan. Daerah anu orang wadah ulun tuh bekisah bisa aja sidin. Tapi sidin banyak orangnya bawa uyah. Di situ asa ada uyah aja. Bari lawan buhannya himung banar inya lawan uyah. Nah, inya makan pucuk-pucukan. Nah, mun sorangan sidin hati-hati. Bisa dijadiakannya anu apa laki bini banyak, tapi bila sudah tuha selamat dah bunuhnya lagi. Ya. Wa iza afsada shaumuhu fi ramadana kamilan yauman kamilan bijima'in tamin asima bihi saumi li saumi wa tarattaba alaihi khamsatu asya'a. Apabila inya merusak puasanya dengan bulan Ramadan, puasa bulan Ramadan tadi dengan jimak tadi yang sempurna, maka inya itu berdosa dan batal puasanya. Dan harus menjalani lima macam. Jadi apabila orang nang merusak puasanya dengan puasa Ramadannya dengan jimak yang sempurna. Nah, jimak yang sempurna, bujur-bujur berjimak, kadada nang dimulai dengan nang lain, maka lima nang ditemuinya, nang harus didapatinya. Pertama, lahuqul ismi, nyata berdosa, dapat dosanya, dosa yang besar. Yang kedua, wujubul imsaki, wajib imsak. Arti imsak tu manahan, artinya kada boleh makan jua. Umpama nih, jam 8 bajimak, imbah bajimak tu tetap kada boleh makan jua, haram makan dan minum. Karena inya batal puasa dengan jimak. Kalau bebinian haid itu sunat imsak. Artinya sunat jangan makan, jangan minum. Haid kada kawa puasa, sunat jangan makan dan minum, sama orang puasa jua. Nah, apabila kita berbuka dengan sesuatu nang kita lapah kada, apa-apa kada, timbul bebatal puasa. Nah, itu wajib jua imsak, artinya wajib jua kada boleh makan minum, haram kita makan minum. Nang tanpa uzur, bebuka tanpa uzur, kada ada napa-apa, lapah kada, musafir kada, kuler, lalu kacar melihat orang beruku. Lalu handak jua sakali nyanyet harau, akhirnya parai. Takuni orang pernah lah puasa, alhamdulillah ja sehari ja pacah, sisanya kada puasa. Jadi sehari puasa pacah, sisanya kada puasa lagi, jadi kada sing puasaan. Nah, nya ada nang kada tahan beruku nih. Nah, kalau kada makan tahan, kada minum tahan, tapi beruku kada tahan. Lalu sidin bebuka lawan itu. Nah, maka wajib bagi sidin tadi imsak, menahan jua. Yang ketiga, wujubut ta'zir, wa huwa ta'dibu minal hakimi yakunu li ghairi ta'ibin. Wajib bahwasanya menegur si orang nang bajimak tadi oleh hakim. Wajib tagur, bisa ikam jangan lagi kaya ini melakukan ini, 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 bisa itu wajib tuh hakim. Kalau tahu, jarang pang bapadah ya kalau ulun nah bajimak tadi kada mau, orang badiaman aja, nang batal puasa aja badiaman ya seandainya tahu. Yang keempat, wujubul qada'i, baginya tadi wajib qadaan, dibayar. Dan qadaan ini apabila inya sampai setahun, sampai Ramadan lagi, tanpa ujur, kawa haja dikadanya, inya kada mau mangada, maka bila sampai Ramadan, bayar sehari 1 mud. Kada dikadanya tahun kena iya pulang sampai 10 hari, sampai 10 tahun, maka 10 mud. Busiah sabulanan kada puasa. Nah, ini kita kalau ada bahari-bahari itu, maaf ampun reda ulun nang kada puasa, nang tanpa ujur, kawa haja kita mangkada, lalu kita kada qada, kada kita bayar, itu dosa tuh. Anggaplah umur 20, ada misalnya 10 hari kada puasa, sampai wahini hanyar aja ingat, anu, kuler emang kada, kada dikadanya, kada dikada, dikada, kada tahu pang guru ai. Nah, makanya wajib belajar. Bila kita ni akhir balig, bila wajib puasa, maka wajib belajar hukum puasa. Bila wajib sembahyang, maka wajib belajar hukum sembahyang. Bila handak haji, maka wajib belajar haji. Bila handak badagang, maka wajib belajar ilmu dagang. Akad jual belinya nang kaya apa? Wajib belajar. Apa haja nang kita kewajiban bagi kita, maka kita wajib belajar ilmunya. Kadang-kadang kita imbah sembahyang, wajib sembahyang, sembahyangnya kada belajar ilmu sembahyangnya. Lalu puluhan tahun misalnya hanyar tahu rukun sembahyang, lalu kada sah sembahyang kita tadi. Lalu kenapa ikam kada sah? Ulun kada tahu pang jar. Hanyar aja, oh kada boleh kah kaitu, ulun kada kaitu ja. Misalnya Fatihah, umpama contoh, baca Fatihah sidin kada bersuara, karena aja dalam hati ja. Kan kada sah baca Fatihah dalam hati. Fatihah itu wajib talinga kita mendengar karena termasuk rukun qauli. Lalu sidin badiam aja sampai 10 tahun, tuha dah hanyar tahu, umpama lih, naudzubillah, summa naudzubillah, aku hanyar aja tahu, kayapa? Hanyar aja tahu. Kenapa jadi hanyar tahu? Hanyar aja belajar. Nah, itu kesalahan kita. Karena kita waktu nang wajib, bilanya sudah wajib sembahyang, wajib belajar ilmunya. Jadi kesalahan kita sendiri. Lalu kita hanya minta lawan Tuhan, kita qada, minta mudahan diampuni. Nah, diqada karena kesalahan kita. Sudah dipadahkan dah, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin, aw wa fi riwayatin wa fi muslimatin. Kesalahannya lagi di kuitan. Nah, kuitannya kada melajari. Nah, bila kada melajari kuitan, kesalahan kuitan. Nah, jadi supaya nyaman tuh kita, ya kalau diqada, minta ampun lawan Tuhan, karena ada waktu diqada. Nah, itu kesalahan kita. Padahal sembahyang, apalagi nang kada sembahyang. Nah, itu bahayanya tanpa ilmu. Makanya nuntut ilmu tuh cari nang wajib-wajib dulu. Nuntut ilmu nang macam-macam. Ya, itu bagus ya, apa bagus nuntut ilmu nang macam-macam. Tuha dah mangaji ilmu nahu jua. Mauk. Nah, anum aja mauk, apalagi tuha. Nah, itu. Jadi usahakan kita harus beilmu, handak puasa, handak zakat, apa semua beilmu. Bejakat kan beilmu, jangan asal bejakat aja. Betak, bejakat julung, julung, julung. Kan bejakat itu, nih masih maaf ya, kayak jakat kadang-kadang ada di langgar atau di masjid, zakat nih dijulung sisanya ja gasan masjid. Masjid dan langgar tidak menerima zakat. Kada boleh. Bah, kaya apa ja? Jangan dijakati. Boleh, tapi panitia berhutang. Nah, misalnya tahun tadi panitia ada hutang, nah bayari. Kalau menerima hutang itu ada. Kalau langsung, nah jadi tinggali separuh gasan masjid atau gasan jakat, gasan langgar supaya kena bayar lampu apa segalanya, jangan. Itu kada sah. Karena masjid dan langgar kada menerima zakat, tidak termasuk orang yang delapan golongan. Mun handak jua berhutang bedahulu. Imbah Ramadan nih berhutang, pas kada bejakat urang parai. Nah, nang panitia tadi, nang berhutang tadi boleh menerima jakat, membayari hutang. Nah, itu makanya jangan asal terima hutang nih, ada pian tinggali jar gasan anu, gasan keperluan langgar, kada kan kasihan. Padahal di mana-mana kada boleh. Nah, itu maksudnya nang harus pakai ilmu. Makanya zakat itu amil tuh Satu, kan di syaratnya itu adalah di situ ada orang alim. Maksud alim ini tahu masalah tentang zakat. Tahu, itu maksud alim. Walau bisa kah kada kan baca kitab, asal tahu tentang zakat. Kayapa menyerahkannya, siapa yang berhak, kayapa tata caranya. Dua, ada kharis, ada tukang jaganya, ada kasim, ada tukang kumpulnya, ada tukang antarnya, dan ada orang yang mengerti siapa yang berhak menerimanya. Nah, dan zakat itu disuruh oleh amir, pemerintah. Makanya bapadah, paling kada lawan RT barang bapadah. Nah, kada boleh jua sembarangan. Nah, itu maksud hati-hati han supaya ibadah kita tuh sah dan bujur. Kadang-kadang datang-datang julung duitnya, nah jar ulun bejakat jar. Ngarannya si anu, terimakan ja, bulik ai urangnya. Duit kalau Imam Syafi'i kada sah lawan duit. Harus baras. Lalu penitia manjuali, nang dijual tu baras siapa? Amun lain kada jelas baras siapa, kada sah akad jual belinya, haram, riba hukumnya. Panitia, ada baras ada jual, maaf, jual duit baras siapa itu? Mun kada tahu ampunnya, jakanya nang ampun fakir miskin julung. Inya menjualnya boleh. Ini penitia menjualnya, baras siapa dijual? Amun kada tahu lain ampun kita, kita jual, kada sah akad jual belinya. Bila kada sah, riba hukumnya. Kanapa? Bezakat lawan riba. Makanya munnya handak nang bajual itu, kiau tukang baras. Kaya wadah ulun tu kiau tukang baras. Hakun lah pian menyediakan, bila inya kada payu kami bulikakan, bila saapa payu kami julung lawan pian. Takarakan jakat baras siam, baras anu, nah sekian, berapa puluh bungkus misalnya, berapa karung, kada boleh dijual nah ada nih. Nah, jual. Jadi akad jual beli lawan betukar ya, hakun banar inya tukang baras bae semalaman tuh. Ya kalo, berapa baliknya payu. Nah, kaya itu kami rajin. Jadi jual beli, jual beli saja, tetap nang menerima tuh tetap semuaan baras, kadada duit. Mun langsung lawan duit, kecuali ampun panitia. Panitia itu amil tuh di dalam kitab tuh diberi hanya sekedar upah. Amil, jangan sakarung sakurang, upah sakarung kabanyakan banar. Kira-kira mun dua bungkus atau sabungkus tuh ala kulli hal. Artinya upah tuh dibari gasan amil, sekedar upah. Dan amil itu dibari hanya sekedar upah. Misalnya dua bungkus, nah jangan banyak, lima bungkus saikung banyak banar. Alahan pada nang fakir miskin, fakir miskin dua aja bungkusnya. Jadi jar fakir miskin ampih gin, aku fakir miskin jadi amil aja gin nah. Mun pacangan lima bungkus tadi. Nah, jadi paham-paham. Nah, itu maksudnya, nah itulah perlunya ilmu. Maka di situ ada orang alim. Yang kelima, wujubul kifaratil uzma, dan wajib kiparat yang besar. Nah, kaparat yang besar. Wa hiya ahadu salasati asya'a murattiban, yaitu salah satu daripada tiga macam harus tertib. Fala yantaqulu ilal khaslati tsani illa iza ajaza amma qablah. Maka kada boleh memilih yang nomor dua apabila belum dicoba, kecuali kada mampu nomor satu. Tiga macam hukumannya orang nang bajimak. Kecuali kada mampu nang pertama, hanya nang kedua. Kada mampu nang kedua, hanya nang ketiga. Kada boleh langsung memilih nang ketiga atau langsung memilih nang kedua. Wajib dicoba. Nah, itu artinya. Jadi bila orang tu membatalkan dengan jimak, maka bayar kafarat. Ayyakuna ifsaduhu bil jimak, fala tajibul kafaratu iza afsadahu bi ghairi jima'in, ka'an akala summa jama'a. Nah, maka kada wajib bayar kifarat apabila dirusaknya dengan selain pada bajimak. Ka'an akala, makannya. Imbah makan jar sidin, summa jama'a, kemudian bajimak, itu kada bayar kifarat. Nah, itu bedanya. Jadi kalaunya membatalkan puasa dengan bajimak langsung, itu bayar kifarat, kafarat. Tapi kalau inya makan dulu, كأن أكل, seperti bahwa inya makan, ثم جامع, kemudian bajimak inya. Nah, ini kada, فلا تجب الكفارة, maka kada wajib bayar kifarat. Jadi mun handak jua minum dulu. Nah, jadi hanya bayar qadaan aja, kada bayar kifarat. Yang sama di kitab Sabilul Muhtadin, kaya itu jua. Artinya makan dulu atau minum dulu hanyar bajimak, kada bayar kifarat. Amun langsung bajimak, tu bayar kifarat. Nah, ini kitabnya. Yang pertama, hukuman nang tiga tadi. عتق رقبة مؤمنة. Tumat lagi lah. Timbul jam 8 kita nih. Memerdekakan budak yang mukmin. Apabila inya tadi bajimak di siang hari, batal puasa dengan jimak, maka wajib memerdekakan budak yang mukmin. Sekarang budak kadada lagi. Sudah dihapus perbudakan. Nah, di zaman Raja Abdul Aziz itu sudah kadada lagi perbudakan. Nah, sekarang kadada lagi budak. Nah, mun kadada, yang kedua, صيام شهرين متتابعين. Wajib puasa 2 bulan berturut-turut. Nah, coba ya, sabulan haja tagawi guru ai, apalagi 2 bulan. Tapi wajib dicoba. Kada boleh langsung kada kawa, kada boleh. Langsung coba dulu puasa lo. Lagi ya. Nah, imbahnya kada tahan puasa sabulan, malucut nah kada sanggup. Nah, hanyar nang terakhir, إطعام ستين مسكينا لكل مسكين مد. Nah, maka wajiblah memberi makan orang miskin 40 mud, 60 orang miskin, satu orang 1 mud. Jadi 60 orangnya, jangan saikung, julungnya 60, 60 orang. Tapi mun kadada lagi, kada saikungannya nang miskin misalnya, biar aja saikung 60 mud. Nah, 40 mud. Hanya tiga balik. Tiga balik nih. 20 sabalik, 60 tiga balik. Oh, sanggup aja guru nang itu jikanya. Terakhir, itu terakhir. Nah, tapi wajib puasa tadi dulu. Nah, jadi 60 mud terakhir tuh. Baiwak lah jar. Tasarah, mun baiwak bagus lagi, ya, kalunya ada pian. Nah, itu manusia teh sudah dipadahkan orang dah 1 mud, nah, takuni pulang. Baiwak lah jar. Jadi guru bagus. Anunya pang jar apa gangannya, bagus jua jar guru, buati ya gangannya. Aduh, timbul nang asalnya tiga balik berapa banyak. Han, itu kesalahan kita jua. Sama nang di surah Al-Baqarah tu kan, ujar Nabi Musa, wahai Nabi Musa, takunakan pang Tuhan ikam nih. Ini kan ada nang mati nih. Kayapa caranya nih nang mati nih supaya kita tahu siapa nang membunuh? Lalu Nabi Musa munajat kepada Allah, ujar Allah Ta'ala, sembelih sapi. Sakalinya batakun, takunakan pang Tuhan ikam, sapinya nang kayapa? Jakanya sembelih ja sapi ranai. Udah takunakan sapinya nang kaya ini. Namun nang sapi nang warna kaya itu banyak ai wadah kami nih. Kami ini banyak sapi. Cari takunakan pang kayapa garang warnanya, apanya, umurnya sekalian. Halo, sakalinya ngalih banar mencari. Pas dapat sapinya, dapat ada itu sapinya, kada mau menjual. Hakun aku menjualnya. Bila satu riwayat ditimbang kulitnya sama lawan amas. Seapa baratnya, saitu jua amasnya. Gara-gara betakun tarus. Jakanya imbah nang sumbalih sapinya ranai. Jar guru hakun lah mandi. Inggih guru ai. Mandinya pakai tapih hanyar kah kada? Kana jar guru, pas banar aku nih habis tapih nih. Nah, pakai tapih jua. Pada aja kayaknya mandi sudah ya, mandi kan batapihan, bakambang lah guru, bakambang. Apalagi guru, belading kah guru? Ya nah ya sidin dapur lading tumpul. Nah, apa seorang jua nang betakun tarus. Jangan terlalu banar ya Allah. Nah, jadi وتجب هذه الكفارة على الرجل لا على المرأة. Nang kifarat ini wajib atas lalakian haja. Kalau babinian kada bayar kifarat. Nah, babinian tanyaman sadikit kada bayar. Nah, lalakiannya aja nang bayar. Nah, ini ngarannya lalakian wani bertanggung jawab. Nah, dan berulang-ulang kifarat apabila manggawinya berulang-ulang hari. Ulun guru ai jar sabulanan tadi tiga kali manggawi jar, kaya apa kifarat? Tiga kali itu kifaratnya. Nah, kada mau sakali aja. Nah, itu makanya 6 bulan menangis puasa 6 bulan. Nah, sabulan ja lucut. Nah, itu jangan tuh. Tapi kalau hari itu aja kada apa-apa seharian. Mun isuk manggawi pulang, isuk manggawi pulang. Nah, itu kada sakali aja kifaratnya, berulang-ulang jua kifaratnya. Tatakarrarul kafaratu bitatakarruril ayyam. Berulang-ulanglah kifarat dengan sebab berulang-ulang hari. Nah, jadi jangan kada usah gin lah. Mudah-mudahan tuh kita kawa menjaga, mudah-mudahan kita kawa memelihara, mudah-mudahan puasa tahun ini lebih baik daripada tahun yang dahulu. Mudah-mudahan dosa-dosa kita diampuni Allah, mudah-mudahan dosa kedua orang tua kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita dimasukkan ke dalam orang yang disebut dengan husnul khatimah, dan mudah-mudahan kita dengan beruntung dengan datangnya bulan Ramadan. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihatin wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Doanya. Amin. Amin ya Allah. Amin ya Rabb. Amin. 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 Amin ya Allah. Amin. Amin. Amin ya Rabb. Amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Alhamdulillahirabbil alamin. Allah.